Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no rov qab coj sawv daws tuaj mus saib khaj ntuj na sab tod na, nyob rau sab tom no na yom. Dej muaj ntsis loj na. Dej twb loj ces dej twb rov qab nqes rov qab me rov qab loj me ntsis, coj sawv daws tuaj saib na yom. Nyob rau sab pem no ces kuj yog phab lawv tav na, kuv coj sawv daws tuaj saib khaj no ob peb zaug tab sis rov qab coj tuaj dua yom, rau qhov tias dej loj na yom. Ces yuav coj peb sawv daws saib sab tod na zoo li cas thiab dej loj npaum li cas, dej txawv haib npaum li cas ces mam tsom rau sab tod na, rau qhov tias sab tod tej zaum nws kuj muaj tej qhov zoo nkauj heev rau peb sawv daws saib, caum qab saib na yom. Pais li, pais li xwb, coj sawv daws pais saib li na yom. Hnub no kuv coj yawg no tuaj thiab, yawg no yog kuv yawg kwv, yawg kwv me na, yawg ntshai dej kawg kiag li. Tuaj peb ob peb leeg xwb na, tuaj saib dej no. Ub, dej loj tiag, kho siab tiag. Cov dej peb saib na. Kiag qhov no yog qhov dej tawm na.